Uf, don marli atum, good morning ali, bad morning si mandetlo yo. Gari dak tovar angbeng si sangkrai lo yo. Yo, engine seize detlo bang, engine si block che. Vo ta ivan, par bang vo ta jon thi dotlo yo. Dongkamukam pen avo lo la yo. Jon thom ivan, jon ni ven lo vo ta kereng. Dak tovar angbeng si sangkrai lo yo. Deobar bazar thak. Non la la anchot ta kalilang. Nelok agari ta hingno dak lo yo. Hu la Bolero lep sangkrai ma yo. Adun pali dam senang ladak sitame hedi. Nangpaklangpo. Nelok gari sitame dak si pasangkrai lo yo. Tuve jolo dong ho kisa. Solo tuve dak ajo kisang mana reng mesen ma. Kitin nung check do. Reng no hedi. La chabi kipi. Mechanic ta ave, hem ta ave, rit ta ave ladak ke iduk do praji karbar lo don marli atum. Anang chir. Yo, lato dak si pasangkrai lo kahingno si. Ilong vet si hingno chom lo gari ta. Rong si vet gari si puri chom lo. Hu la bike ta dak si pasangkok lo. Net ta ave, ya ta ave, net churi dam nanglang ansi mechanic an sitame kolong i. La ilong vet adim yo kahingno ta. Kopi chonghoi detlo ne. Anang chir si thini nalo don marli atum gari ajahak lo, ajahak atum bang gari along si dolo. Arni nang eso pen anang chir pen duk do vat lo. Garage dopo aling koson ne. Dam nanglang koson nang cholo. Chelo pon pron cholo arleng. Start one lo, yat one lo. Aling mechanic dopo si pu lasi koson ma. Adung an pali nanglang. Rasta ta nang si bonai mi lang ma. Ostha ave pin yo. Arlong thok thrui chot lang. Arlong thok thrui chot lang. Oni. Ame, bat mechanic dopo aling anang ma. Aling anang to hap kiro. Nalam ite ba. Ba ave ma la ho, number ave ma. Oh. Hadak pam leng pita ya standar. Hadak pam an ha. Hello, hello bo. Hello, hello la, sum tu la pam lo. Oh. Mechanic ba ave ta don marli atum. Ta koson ma dam nanglang tik lo. Mechanic ba ave ma la ho. Number ta ave di nut bak long ta. Mechanic adukan la lo bo. Dak do di. Net longle bo dak ke hoi. Don marli atum ladak long-e le boi market along si dolo yo la market rai ma lo ladak me. Cha, non bang nangle thuchi lo yo don marli atum la mechanic an van phlu dan lo non bang Vivek sitame non bang koson ma kopi si kahingno ma non bang chinine lo anpar. Kopi tong kahingno lo ne engine si start start lapen la tovar kroi lo don marli atum. Bang non si theklong la yo don marli chain bang parlin thak lo wrong side damji lo anpar bang yo. Kon vak vak lo anpar la ta lar lo bhel. Yo. Engine along hormu lo ta. Kon vak vak lo, chain chuvang vang lo ta, parlin chok, chain parlin chok lo boko. Wrong side damji. Wrong side damji lo. Kepar la lar nangpo bo. La nat bo larji. La, la. Lapen la. Anke block. Block. Block heman melo ke la ha. Block man melo. Bolo. Total 5000 bak dampo bong ke. 8000. 8000. Bo. Borbat lo yo don marli atum par bang non bang. Khotom hoi gisi lo. 50% kam chok lo, non 50% dolang don marli atum ta keklem nangji yo. Cha, 100% kam bang chok atlo. 100% mane 90%. Non bang kai start up lo, chabi jalo. Kan patai di babe. Awas bang chokche lo ko, silencer pipe thon theke. Non bang 90% kam chok atlo, non 10% dolang ta keklem nangji. Non 10% te chokpo. Phangok pen arni so pen chokche lo yo. Duk do bot lo. Hole mole guys, non bang bike selam tang ajat tang lo yo, non bang ready lo, garage ta ingkir tikang ajat lo, dak long ili boi long. Pen non bang ke bike bang la lo yo, bonai tang ajat tang lo non bang ke. Pura already lo, bonai tang ajat tang non bang ke hem chelo po pulo. Lapu abang Baithalangso road lo, lapen lapu abang Laferdam road lo, Rongjangphong. So guys, non abang bike selam abang, dak non abang hemdam clear.